Pan rydych chi'n gweithio gydag unigolion ac eisiau trafod rhif neu nifer o rhywbeth mewn rhyw sefyllfa neu gilydd, mae dwy ffordd o holi, ac mae'r ddwy yn golygu how many yn Saesneg. Dyma'r ddwy ffordd wahanol. Mae'n bosib defnyddio sawl gydag enw unigol. Ystyr enw unigol ydy un o rhywbeth. Sawl tabled. Sawl gwaith. Sawl peth. Does dim treiglad ar ôl sawl. Ffordd arall o ofyn yr un peth yw trwy defnyddio faint o gydag enw lluosog. Ystyr enw lluosog yw bod mwy nag un o rhywbeth. Faint o bobl. Faint o ddwylo. Faint o ddillad. Cofiwch fod angen treiglad meddal yn dilyn o. I ateb gyda rhif, mae ffurf y rhif yn dibynnu ar ydy'r enw yn fenywaidd neu'n wrwaidd. Dyma'r ffurfiau gwahanol. Gydag enwau benywaidd fel cadair, diod a coes, rydyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma. 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau. 2 gadair. 3 diod. 4 coes. Gydag enwau gwrwaidd fel person, bag a car, rydyn ni'n defnyddio'r ffurfiau yma. 2, 3, 4. Dyma rai enghreifftiau. 2 berson. 3 bag. 4 car. Yn yr uned hefyd, byddwch chi'n dysgu pa rifau sy'n achosi pa dreiglad, a gallwch chi adolygu hynna hefyd yn yr adran help llaw. Mae'n amhosib dysgu beth yw bob eitem. Ydyn nhw'n fenywaidd neu ydyn nhw'n wrwaidd? Felly mae'n dda edrych yn y geiriadur i wirio neu ysgrifennu eich rhestr bersonol eich hun o eiriau sy'n bwysig i chi.